Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mariana at taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Manipod nag-abroad ti anak ko, limas tugakon. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mariana. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na, anak ko. Agan-anad ka kanayon, ija papanam Ala ni nanang, ang sangit kit din. Dayta ka dit ipabalon nyo kanyak, iti iyadayo. Ay, ita ka lang amin amaya dayo, iti mabayag ka na kami, anak ko. Mayruam kayong tumatlaang nanang. Jack amo, no kabaalak. Apay kit din asaan ngay. Diyo kayat, tanumayat tigasat ko ija abroad. Pauitan kayon to iti binulan. O, adakwar tayo iti binulan. Alang nga rod, anak ko. Kat sapay la ko mga rod, tamayat tigasat mo ijay. Ay, numarigatan ka, agawid ka laangan. Wan, nanang. Tuyo manan, ti ginatang mo asinata. Ay, itaman pa'y nga agreklamo kamutin iti masida, sika, Esteban. Kas langaron saan mutten na sumurag ti kankanag. Ay, aganos ta no anya ti adda, lakay. Intun maminsan saanin atuyo ti gatangem. Kamatis latan mo isaw. Nanginangarod ti kamates, iso ajak gimatang. Nulumakanto, sakto gumatang. Damot nga minigatag mao nga mong kuripot kan tumay. Ay, narigat ti awan iduldulin na akwarta, lakay. Pang-emergency, tadayjay. Apay, no nagsakit ta, pangalaan tangay iti pagpaagas ta. Agsakit ta na talagamot nga awan na imasamasin si data. Sana balin to no napintas tigasat di anak ta. Kinunanamot apaw itan na ta iti binulan. Agpaiso nga ta. Apay kat asaan ngay. Imposible adi na tapaw itan dayjay. Numayat lakit di tigasat na. Ay kat nagsaya atan nga ino kastang agpaisaw. Iso adi kan dromaniklamo, Ano sa munti agsida iti tuyo ita? Imbag paikan ka, tanaka-abroadan jay anak mo. Ay kat bareng ano ada napintas agasat na itinapanan na, maray. Siguro, makaginawa kayo matitan. Ay para makita, maray. Jakpay kayat timang namnama, tanarigat timapaay. Imbag paikan ka, tadanam namaam iti anak mo nga oreg may maysa nga anak. Siyak ngay, nagado nga anak ko. Ngam puro bulakbol da. Ay, isuan narigat timang namnamalatan iti anak, maray. Agpaisot ako na maray. Iso asyak, apalak dagiti anak a responsable. Saan ka akas ka dagiti anak ko apuro sakit ti ulo ti ipapaayda. Imbag paikit di at awan pamilya dagiti anak mo. Ay kaasik ako maita para aw-awir iti apukom. Dayta nga rod ti pagyamyamanak. Ay ngam numaminsan. Mapampanunot ko anasay-sayaat numaadaan damutan iti pamilya. Tabareng dayta ti pagnakmanda. Saan mo matlaang ama sigurado no agnakam da? No kas pangarigan tadan pamilyada, mare. Ay, kumusta ka ditan anak ko? Imbag man tanakaawag ka. Ay usak lang mat nanang. Naanos mat tinatumpungak nga employer ko. Ay, nasayaat nga rod no kasta, anak ko. Agpawitak inton bigat nanang. Apay, nagswildo kan? Wan nanang. Ay, nasayaat nga rod no kasta anak ko. Basta agan-anad kakanayon dita. Wan nanang. Uray da kayo kanitatang Agan-anad kayo matakanayon dita. Wen anak ko,
Di ka madanagan kada kami kanitatang mo ditoy. Taayos kami laeng. Ay nagimasan ti si data bakit? Karnet baboy ko naman. Ay na, Nga, nagmayat gayam ti umawat iti kwarta, lakay. Manipod ita, saan tan nga agsida iti tuyo. Ay, kanayo nun anaimas ti sidata. Taku na matay anak ta binulan apawitan na ta. Entun maminsan, baka man magtigatangam. Ay, unan niya. Jakmet malagipan, no kaano tinaudi ang nagsidata iti baka. Hindi nagkasar ti anak ti kumparit ah. Dahil ti nauday pa nagsidata ti baka. Da, aywan. Ay, nabayagan day jay ah. Dua pa iti anak daitan. So gumatang kan tao tapno makasidata mo itpakay. Ngawan lakay. Ibusan ta pa jay karga ti ref sa aktumanan agudong. Maray, ada pa pananta. Ha? Sa dino, Maray? Kasar ni Lydia ita, nalipata mon. Itagaya mo dyan kasar na. Ay, katuon mo't. Ala, agsukat kan tamapantan. Si kalangan timapan, Maray? Na, tapay. Ay, day takot mapan makipilpilan gapo iti lamot. Kaataan niya ngay timadi iti dayta, Maray. Sigud mat a makipilpila ta, no kastang ada kasaran. Si kapay akanayon ti umay iji balay a mangawis kanya. Idi tasaan ang makaramraman da tao iti karne. Ita kat kabailak matan ti gumatang. Ay, anya pa'y latgapaw ang mapanak makipilpilang ay. Agbambanogak laeng. Ala nga raw, no saan mo akayat, Maray? Syaklat tantimapan. Agingga ngamin ita, katjak makaramraman iti karnay. Imbagan ka ta makagatang ka iti karnay. Tadan iji abroad, jay anak mo. Sige, Maray. Ano usam ti mapan makipila? Mangayab ka ditan iti sa bale, akadwam. Naggapuam lakay. Apay adi ka nagpakada kanyak. Iti kasar ni Lydia ah. Na, Apaya di kay May. Di ka ba't nakita ijay kasaran? Kunak no kita tayo ijay. anya ngay ti aramidok ijay. Na, apaya masapula da magam ngay no anya taramidam. Mangan kan agbuya ah. Masadutak. Pagsadutam ngay. Day takot makipilpila ditan. Nagadumot akarne dita ref no kayat ko tagsida. Apay, di ka pa'y lamapnak, iti ipaspasidakken ka akarne, tanasken amapan ka pa'y lamakipila. Ay, agbambanog ka laeng. Sa balilat tamot at ilutaw iti kasaran. Kan kasapulan mo tarumwarta nga galiwaksay. Saan kat nga agkulkulong kalatan diti balay. Ay, unay kalakit din ayang ubingan aya. Imbagak lang arudan nga awan kwartak nga igatang iti ice cream. Ay, unay lakit di nga minan tigagat yung aganak ka ni Delia. Di yung lang arudan kabailan nga ipaiti kasapulan dagiti anak yo. Anak kayo pala nga anak. Anya ngay, ag problema kayo ita, no di yung maitad, ti kayat da. Nalabas kayo mat nga agsasao, nana. Kat, agpay sumait. Nagrigat lang arudan ti Biagyo. Ngam ad-addaan nyo pailaang aparigatan, babaan iti panaganak yo iti nagado. Anyan tungay nga ta, mati agbalin akasasaad dagiti nagado nga anak yo. Apay, kabailan nyo apagadalan ida, ay awan sigurado ang nakakaasin to mati pagtungpalan dagiti anak yo. Kitaam kanyak, amay may sa ti anak ko, kat saan kami anarigatan kani Esteban. Nagadukit din nga ibagbagayo. Anya nga iti bibiyang yo, no kayat miti aganak iti ado. Na, Apay, agdaw-dawat kami kan ka, iti paggatang mi iti kasapulan may. Man nakibiyang kayo abakbagatan. Naka-abroad laang di anak yo.
Lastog kayo matayin. Ha? Anay, saan ka masaksakitan? Taibagbagak lang, tipod now. Man nakibiyang kayo kit di ah. Awan bibiyang yu tibiyag me. Tibiyag yo ti pakibiyangan yo. Tasaan mo't ada kayo timang pakpakan kada kami. Ha? Agsasao kayo. Kas kayo la kalalaingan. Kanya tinadamag kaw at tila pakibibiyangam. Isuan nagsubang kayaw ko ni Paul Igestor. Ay, di na lang amin maaklon, ti ibagbagak. Agam uray panunutam ana imbag. Husto ak iti dayjay nga imbagbagak ken kuana. Well, hustaw no hustaw. Gamawan karbengam pagsasawam kitin niya tao. Apay sikati mang palpalamot ken kuana. Tabareng makapanunot daa. No talaga concern ka. Ibagamit tinasayaan. Saan kat ajay dengdenggen ti kaadwan. Kinabastos na nga ungalay, Mariana. Ha? Di dakat maaklon ti kamalida. Ha? Iso asaan abumak ng ti Pilipinas. Takas ta ti ugali ti Pilipino. Nakaawag kamat, anak ko. Nagpauitak nga minanang. Ah, Mapanyo erwarti kwartayo. anya. Katno di pa'y naibos dya impawit mo idinapalabas a bulan. Kat urnungan yu latan no sobra man dagiti pawpawit ko. Ay katuwad nga rod anak ko. Basta saan yu abaybayan ka ni tatang ti salon at yu Wen anak ko. Uray si kaditamot Agan-anad ka. Wen nanang. Sige nga rodan ta makaturturog akon. Kaya't kun ti agin na. Sige nga rod anak ko. Aginanakan. Bye! Anya ti masapul mo, Delia. Nana, umayak ko maumutang iti kwartayo. Kalpasan a pinagsasawanak ni Paul nga asawam. Umay ka umutang kanyak. Ay nagpuskol matan ti panagropro payaw. Pasensya kayo, Nana. Ngamawan ngamin sa baling asitkak. Masakit ti buridag ko. Kat awan pang pa-ospital mi kan kuana. Ay ka maamiris nga tandi Paul, ahusto dagiti imbagbagat. Siya kon ti dumawat iti pamakawan iti napasamak kada kayo kini Paul, Nana. Saan na nga amo adito iti papanak? Awan ngamin sa baling nga amo kapag-utanga. Pautangan ka. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon, Nana. No umay agkid daw iti pamakawan kanyak ni Paul. Sige, pautangan kayo. Anya? Apay, saan na maaramid ti umay agkid daw kanyak iti pamakawan? Sige nga rod, Nana. Ibagakin ni Paul. Barang kayat na ti umay agkid daw iti pamakawan kada kayo. Nagalasket at talaga ti ugali mo na bakbakitan. Saan ka mo nasigo na kasta? Makaigim kalabasit iti kwarta nakalaslastog kan. Na, anya daytan nga ibagbagam kanyak, Esteban. Siyak ti asawam. Iso asyak kumati, isakit mo. Mangiruruman ka. Hindi mo palakit pinautangan mo't ni Delia. Tapno may taray na ni di ospital ti anak na. Agpautang ka lang arudan at dapat la kondisyon Adamot lagayam kasapulan da kanyak. Nagpuskol pa'y latirupa na asumong basong bat kanyak. Wala tapabay na mo't nga main. Maday iti kasta nga aramid mo. Malagip mo, hindi ubing pa ni April. Hindi nagpakpakaasi kamot nga umutang iti di ina ni Paul. Ha? Anya, malagip mo? Wan, lakay. Malagip kaw? Saan ka day, pinautangan na ka? Mahumpa ka. Lukas talang teraramidam, makapungtot ti Diyos ken ka. Kita mga babawin na pa ti amin nga dakin ka. Iso ano adaan ka? Saan ka nga gimimot? No ka ba alam di tumulong?
tumulong ka, ngawan kondisyon na. As lasan ka mo talagrigiriga tiday. Ay, anya matenday ta nga ibagbagam, Esteban. Diyak kaya tagrigat manan. Ay, kakaisuna anak kalungaw tamo basay itirigat. No kasta, mapan ka, inye balay dadilya. Pautang amin da, kan sikat agkid daw iti pamakawan. No saan mo kayat ababaw yun ti Diyos ti adda kasasada ita. Nay, nakaumay kayo mat nana. Agrubatak ko man, tamapanak iti balayo. Mapanak ko man dumawat iti pamakawan. Tadyak kayat nga dadaga sa mapasamak iti anak ko. Ay, saanon akasapulan, Barok? Ato iti kwarta. Ala, mapan yun ipa-check up ti anak yo. Agyaman ak unay nana. Ay, awan anyaman na, Barok. Sorry noan niya ti Maday, ana isaw-sawang kuken ka. Sorry mat nana. Naamiris ko mat itan. Husto dagiti imbagbagayo. Wen, anggam imbabain ka ngamen. Kayat kumat, agkid daw iti pamakawan, iti panangibabain kuken ka. Binalbaliwak ti ugalik, Mr. Lonely. Gapo ta mabutengak iti imbaga nila kay ko. Rumbanggayam at alyawon ti nagapuan no nakalungaw basiten. Tuy pagayam mo, Mariana. Agyaman akpaga Mariana iti dati apakasaritaam ket ti makunak nasayaat ta nakaamiris ka nasapsapa. Saan mo nga inuray nga agrigat kayo manen saka makaamiris. Nuamom ti tumulong iti padama tao ad-adu pay aparabor ti paaykan ka ti Dios. Iso apilyen tayo kuma akanayon ti agbalin anasayaat a tao. Bueno papagayam, hingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Mariana, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman nakiting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Maricar at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Jack nalapdan ti bagik kat tinutupak ti numero 1 at chismosa dito'y lugar mi. Uray adayo nga inaunangam iti siyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Maricar dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay unay kan, Maricar. Anya laengan ti baga ti tao iti kasta kasasaad mo. Apay ngamin at ibaga ti tao ti pampanunutan nyo ayan, nanang. Amumatan ti tao dito'y lugar tayaw. Sigurado asikan to ti pagchichismisan da, entun madlawon ti tiyan mau. Ay na, tatang, anya nga ron ti maaramidak. Kat kasapulan mo ten as sumakay iti barko, tay nakasikog kanyak. Iso apin nagawid na kun dito'y balay, taawan kadwak ijab abangan mi. Kunam amapan ka ijay syudad nga agtrabaho. Ngam nagpasikog kamot gayam. Uray tanagkarimat ni Roger, adinak baybayan. Agpawit kanu kanyak para iti kasapulan mi ka ni baby. Kate, mamati ka, mate. Patyampay ita, no pawitan na ka. Amok anapod ni Roger kanyak, tatang. Patsyak atong palin na dagiti Karina. Ay kat nasaya at notungpalan na anak ko.
Kanagsagana ka. Masiguradok asikan tao titungtungtungan dagiti tattao. Ay, awan bibiyang ko. Saan mo't nga isuda ti mang pakpakan kanya? Kumusta kan, Roger? Imbag man ta nakaawag ka? Okay, aklaeng. Kailiw kan, iso nga inawagan ka. Nakaawit ka din di tabalayo? Wan, nagawid na kadagos. Apaman apimanaw kan. Nasayahat mat, tapno sa anak nga agdandanag. An nadam tisikog mo Wan Saan ka ngagdanag? Jak baybayan ti sikog ko. Saan ka di nagungat dagiti dadakkel mo? Nagungot da Ngam awan mo't laang maaramidan da. No di mga klon iti kasasaad ko. Sana bale? Saan kayo abaybayan iti anak ta? Binulan ngagpaw itak iti kwarta. Agyaman na, Roger. Namnamaag asaan nakabaybayan. No kasta, nagpasikog ka lang ijay syudad. Kat itatamasikuг kan, nagawid ka matun dito ilagwar tayo. Oray nagpasikogak. Ngam saan nakmatabaybayan ti nakasikog kanyak. Ayan na nga ron dita. Apay asaan mo akadwa? No siyakla ko mga minti sinong batam. Di na ikasar ka kuma. Kasapulan ngamin sumakay iti barko. Iso nga awan ita akadwak ti nakasikog kanyak. Kat patsim asublian na kapay. Apay kit din na saan? Kasano? No makabirok iti sabali. Saan ang maaramid kanyak dayta ni Roger? Nanang, kadwaan nak amapan mangala iti impaw it ni Roger. Anya, talaga pinawitan na ka? Kat isungaro titulagan mi. Ay kat nasaya at ano tong palan na titulagan yaw. Ala, agrubot kayo kit din. Ta-grocery tayo pay. Adun ti awan akasapulan di ti balay. Kasano kat awan mo't pagbirukan mi kinitatang mo. No saan ati agtalon laeng. Isungarod ako yung ganda, taggatang tayo iti masapsapol tayo. Apaman ang maalak ti pawit ni Roger. Nagadumot ti ginatgatang mo anak ko. Abasto tayon iti makabulan da ito'y nanang. Tapno saan tayo akanayon arumwar. Ay, na kayo, ababalasa. Kitaan niyo. Saan kayo nga agpaspasikuglatan itino asino lanitan? Sakay agawid nga awan mo't amat isikugyo. Ay, siyak nga ta, ti paspasagidan ni nanain siyang nanang. Ay na anak ko baybay amlatan. Saan mo apanpansinan? Ang mga nuad-ad dalaeng nututupam day ta tao. Chismosa dito'y lugar tayo day ta. Mapantay yung nga rod lumugan ng nanang. Ay, diyak kaya't adenggan, dagiti ibagbaga day ta chismosa. Nasaya at may, tasaan mo na tinutupan, anak ko. Nalaing ang makiapa day jay abakait. Ang mga nuad-ad dapay nga ibabain na ka. Urayam latan, ti panagsubli ti ama, ti anak mau. Wen tatang. Kinunana, dito ito ti pagawidan na. Dito ito mga amabunyagan ti anak mi. Nasaya at mat nga raod. Tapno awan to ti maibagbaga, jay chismusa akalugaran tayaw. Song batak ko mga rod, tatang. Ngam amang ibagan ang mapasagitan ak iti ibagbaga na. Ay, may mayat no agtal na kalatan. No kas jay asumanao. Dakalan ti tiyan mo. Ang maging gaita. Saan nakapailang sinarungkaran tinakasigugkan ka? Saan pa'y mo't analpas ti kontrata na? Amom ka di. Asikan ti pagchichismisan dagiti kalugaran tayo. Awan bibiyang ko kadakwada, Noli. Saan ko nga obligasyon nga ipalawag kadakwada, noan niya ti mapaspasamak iti biyag ko. Sa bagay matkit di Oray ka di mo't sika? Kat babalawon na? Saan mat? Ngam masayangan aklaang. Tasaan nga minasyak ti kinayat mo? Saan adata tinaituding iti tunggal maysa, Noli? Good luck langan kan ka. Kat sapay kuma, taagpay so asang patan na ka, tinakasikugkan ka. Dandanin ti panaganak ko, Roger. Kabulan akon itaabulan. Magagaran ako na makaawid. No makapagpas ngay ka itaabulan, amang ano tanlo, when no upat pa'y abulan, sakbay ang makaawid ak. Nasaya at matatap na makitam to ni baby. Apaman na sumangpetak,
Pabunyagan tanto ni baby. Sumarunon ton ti panagkalaysata. Sumakayak pa'y siguro maminsan. Mabalintan ton ti agkalaysa. Agpaiso? Ikanlay sana? Katrumbang lang Apay, di mo kayat. Kayat ko Kayat ko launay, Roger. Alang rod, agan-anat ka kanayon dita. Saan mo abaybay ang tiagbaling nga anak ta? Uray si ka. Agan-anad kamot akanayon. Agyaman na, ta nakapagpas nga'y kamutlaang anak ko. Kunaklakit din no masisarian ka. Wan nga rod, nanang. Ay, narigata na ka naganak. Kit no naglukmagmat ngamin ti apo kok arimwar. Wan nga rod, tatang. Sigurado nga ag-video call ni Roger, apaman ang makaawid tayo. Ay katun tapno makita na matiputot na. Maragsakan lakit di dayjay. Talalakay, tiim mo na aputot na. Wan tatang, taiso ti kayat na. Lalaki ti umuna, kat babae ti sumaruno. Nanain siya, da kayong mo ti masabat ko. Awan, napanak man gimatang iti asukar. Ay, sige ngay, papanamat. Gumatangak iti asin, nana. Ay madamag kuman. Naganakan, ngam di man lasim marong karmat tinakasikugkan ka. Di pa'y nga minalpas ti kontrata na, nana. Sana bale, dandanin malpas, agawid ton dayjay. Ay kat, nasaya at no awidan na ka. Ay day takot nga mintirigat na ti agpasikog nga umuna, adi pa'y nagkasar. Di kay tumot lang amin makatututor. Anya? Ay, di ka masaksaktan balasang ko. Tagpay sumat ti ibagbagak. Agmanoak, nanang, tatang. Kasyan nakati Diyos barawk. Nanang, agmanoak. Kasyan akati Diyos, baro. Maragsakan ka makamamo kada kayo iti personal. Nanang, tatang. Kastamat ka na kami barawk. Mala, saklutan mo't ti anak mo. Tamaw, magagaran kan ang makakita iti anak mo. Ato yun ti anak ta, Roger. Iyag mo man nga ron, tasakmat ti mangubba. Sumardang mat siguron ti chismis kanyak, taadakan. Saan dan nga ibagbaga ang nagpasikugak latan. Pabunyagan tan ti anak ta. Kat imbitar mo amin nakarubam kan kakabagyan. Iti kasta, mamamudak. Sige, ano kasta ti kunam? Awi samida amin. Uray dagiti mangi chismis kan ka. Awi samida. Tapno sardengan da kan. Adugayam ti kakaruba kan kakabagyan nyo, tatang. Ay, wain barawk. Ado pa'y katisan anabagaan. Ngam imay dalata. Anam saan nabalay? Ado tinaparte. Inggagarak ti nagpaparti iti ado, tatang. Tapno saan nga agkurang. Ha? Ay, Abay, tatang. tatang? Day ta babae ang nakabado iti nanghisi. Kan nakapal da iti brown. Agi supsupot mat. Katno day ta, tay kang runaan ang mga chismis kan ka, marikar. Mabiit laang. Ibijok man? Ay, sige, ibijom. Tano ichismis na kapay. Ipakitam kan kwa na day ta abijok. Ay, nakipangan lang aruden. Agi supot pay. Ay, katno permi apanang babalaw na iti anak ko iti kalabas. Ay, Makita na siguro nga ado ti sagana, tatang. Iso nga alistuan na maten ti agisupot. ay, awan kat babain na Ay, mapanakargaan ti plato na. Sa agpaigid nga agisopaw. Ay, una yan. Nagalasan. Nadanon manen ti isasakay ko iti barko, marikar. Agbati kayo manen iti anak ta. Kat anyangay nga rod. Basta agan anad ka akanayon, ha? Wen, uray si kamat. Kansan mo abaybayan ni baby, Apaman na makasubliak. Agkasartan ton. Namnamaak day ta. Wen,
No anya ting karik, tungpalag. Amo Maricar, ichis-chismis na kamanan ni Nana Insyang. Anya man ti bagbagana? Kabit ka kano. Tanuawan kumakano asawa ti ama ti anak mo. Ikasar na kakano kuma. Ay, anyamot tan ni Nana Insyang. Ngam kinagpayso na, agkasar kami matkat ka ni Roger. Orayik laang ti panagsublina, taiso ti panagkasarmi. Kasta ka ni. Day tamot ngamin ti ibagbagan ni Nana Insyang. Nagalas at talaga ti aramid ni Nana Insyang. Day, apay manan ay Ichis-chismis na, akabitak kano, ta saan na kano nga ikasar ni Roger. Ay, talaga ati tao analay nga sumaaw. Inimbitarak lang nga rodan, iti pabunyag ti anak ko, ichismis nak pailaang. Kat no permi apa nang isupot na iti makan, iti pabunyag ti anak yaw. Wan nga rod tatang. Oh, sikamat gayam ti masabat ko, Maricar. Apag iso, nasabat kayo, Nana. Adangamin kayat ko alawlawagan kada kayo. Oh, anya dayta. Ichis-chismis yu kano akabitak. Ha, apay, saan aya nga agpayso? Inkasar nakakuman ajay nakasikugan ka, no awan pa'y asawa na. Saan kayo amadanagan, Nana? Imbitado kayo inton ikasarnak ni Roger, inton sumangpat. Mabalin yan tumanan ti agisupot iti makan, akas iti inaramid jo, iti nagpabunyag kami. Anya mo ti lablabidam? Tanangam ti panagsasaom si ka akabi. Adda ebidensyak, Nana. Saan akas kada kayo, adiyo ammo ti lablabidan nyo. Kitaan nyo na ito ang video. Ipabuyak kada kayo. Ay, i-delete mo dayta, tanakababain. Amo yung matgayam ti mabain. Ngam nakalalaing kayo asumana o iti padayo a tao. Maminsan pa'y nga ichismis nak. Iwaras kung dayto'y a video. Pasensya ka lakuman, balasang ko. Ay, ikarek, saan kan nga ichismis pa'y? Nagtal na anaming pinsan ni Nana Insyang, Mr. Lonely. Ita, nagkasar kamin kini Roger. Inimbitarak latamot idi ni Nana Insyang. Ngamjak nakita adim maray. Tuy pagayam mo, Maricar. Agyaman akpaga Maricar iti daytoy apakasarita ket ti makunak saan mat siguro adakas no tutupan ti inauna ngamda tayo. No isumat ti makagapo makaamiris da iti madi nga aramid da. Basta alain tayo latta iti nasayaat asarita. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Maricar at taga Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez, kan computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikanbiyag ita. Ket naggapoy ti pagayam tayo arag pailinged itinagan a Maricar. Maripod probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti konana. Dear Mr. Lonely. May saak a babae a maibilang at two-timer. Ket gapoy ti daytoy nga aramid ko, nagbalatek metla ang kanyak. Bueno, papagayam, intay nga rudenggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Maricar, ditoy programa tayo.
Dear Mr. Lonely. Talaga ka di asaanan ang mabaliwan ti pangadang mo, Maricar. Nakapangidang ako, Jonathan. Sumurutak ni Jemary ijay syudad. Kasano nga rudan ti relasyon ta? Sa anak mat nga agnaid ijay. Kanayon naktumot lang nga agawid. Tapno kanayon tamat lang nga agkita. Sapay la kuma, tadi nagtulip-lipatan, Maricar. Ay ayatan ka unay. Katjak kayat amapukaw ka. Sa anak to amapukaw kan ka. Iso nga rod nga umadayo ak nga agtrabaho. Tapno matulungan ka nga agurnong para iti panagkasartan to. Agyaman ak no kasta. Kat, kaano nga rod ti panagpasyudad yo? Inton Sabado. Okay nga rod. Agan-anad ka kumaakanayon ijay. Nakapagpakadakan ka ni Jonathan? Wan gayam. Kat, pinalubusan na ka? Siyempre, kan uray saan nakapalubusan, ti kayat kulat ti masurot. No apay mat ngamin, ama iturad mo apanawan ti boyfriend mo. No kas ka ni Jonathan ti kagwapo ti boyfriend ko, ay, jak to pulos panawan. Tapay mo. Anya nga ti amok no agawan ti sabali. Kampante ak asaan nakabasta isukat ni Jonathan. Apay, anya ak, pangit tapno isukat naklatan. Sabagay, may sakamot kadagiti kapintasan diti lugar tayo. Siguro, adumat ti gwapo ijay syudad, anya. Apay, ada planom amang isukat ka ni Jonathan? Awan matkat di, agdamdamag aklaan mat. Isungarod asumurutakan ka ijay syudad. Tapno daras kami ang makaurnong, kat matungpal ti plano mi, apa nagkasarmi. Ay, talaga gayam apanawan na kon, anak ko. Nanang, kunak man no okay lang kada kayo tiya adayok. Gaputam mo, akasapulam ti trabaho. Hanggang numabalin, jak kayat nga umadayo ka. Gaputag may sakto na mabate dito balay. Saan ka di akinunak, akanayo nak nga agawid? Wen, hanggang maikaawa aktulat ta. Bantayan nyo kit din ni Jonathan, nanang. Ipulong nyo kanyak no addamadamag yu amadingar aramidan na. Ay, nasingpet-met ni Jonathan. Saan tumot siguro nga garamid dayjay iti saan mo akayat? Sa bagay matkit di Ngum anya nga iti amuyo. Amangan numasulisog mat iti sabali a babae. Ay, kat, saan ka nga minan nga umadayo tapno mabantayam. Anya nga iti mapasamak kada kami no bambantayak latan ni Jonathan, nanang. Kayat ko ti mapan agtrabaho ijay syudad. Tapno daras kami makaurnong, kat makapagkasar kamin. Ala nga rod, anak ko. Kat agan-anad ka aka na ayon. Naisaganam amin ang dagiti requirements mo? Wan, Gusto mo't nga rod, tapno makarugi ka na dagos. nagadumot gayam ti empleyado iti daydi a department store. Wen, talaga nga ado. Gaputa ka sa pulan ti ado at trabahador. Excited ak maten nga agtrabaho gayam. Saan ka madanagan? Kompleto matan ti requirements mo. Iso ang makapagrugi ka, iti kabiitan apanawan. Hi, miss. Mabalin ti makiamam mo. Madama ti trabaho, sir. Amangan numaong tanak. Siyak ni James. Mabalin na maamuan tinagan mo. Anya ka diti imayan nyo dito, sir. Gumatang, wenno makiamam mo. Gumatang ako ma. Ngam itay makita ka. Naginteresak ang makaamamukin ka. Siyak ni Marika, sir. Mabalin na maalat ti phone number mo. Kas na kunakon, sir. Madama ti trabaho. O sige, panawan kayo pa'y. Sa anak nagsardeng agsubli-subli nito eh. Aging nga ajak maalat ti cellphone number mo. Anya? Apay nga taasaan matan ang mapukaw iti panunot ko day diyan, James. Naggwapo gayam.
Naitid ko lakit nga rudan tinumber ko kankwana. Agayat ka no kanya. Api nga taasaan ko ang maibaga kankwana nga addan nobyok. Agayatak mat nga takin ni James. Agputno ka man kanyak. Ni ka di James, ti ka dom arimwar, ha, Maricar? Ah? Ay, kwa, iso nga pa iso gayam. Dakis ka di? Anya ka di ti mapaspasamak kan ka. Adan ka ayan-ayat mo. Ita, damagam kanyak. No dakas ti pan nakikuyog mo iti sabali a lalaki? Diya ka mo gayam. Ngam panagrik na, agayatak ni James. Anya? Kasano ni Jonathan? Saan mo ka di nga ay-ayatan? Ay ayatak ni Jonathan. Apay nga rod anak ko na, mga agayat ka ni James. Diya ka mo. Mariribukan akmat laang. Ngam ay ayatik lata ni Jonathan. Diyak amukon ka. Saan ka ang maawatan? Apay anak kaawag ka, Jonathan. Kumusta kan? Mailiwak ko na yan kan ka. Kaano ka di manan nga agawit ka? Agawidak indon Sabado dito. Agpaiso? Wan, uray siya. Mailiwak mo kan ka. Sige, urayan ka nga rutin ton Sabado. Kat, kumusta mo ni Nanang? Okay lang, Mat. Nagkita kami lang itay. Nasaya at nga rod no kasta. Kailiw kumutan ni Nanang. Kuma, saan kan nga agsubling agtrabaho dita syudad? Saan ka di ang nagtungtungan tan at tumulong ak nga agurnong para iti panagkasarta? Sige nga, Rod. Habarang inton umay atawan, umdasan ti ornong ta pagkasarta. Wan, Jonathan. Adapay gaya man plano yung agkasar ka ni Jonathan. Katwan man. Pangaasim nga rod talikli ka munday jay a James. Sorry, friend. Ngam kasladyak kabailan aliklikan ni James. Anya, kayat mo asawan? Kayat mo idaadwa? May sa ti pusom. Makaamuditan no anya ti mapasamak. Basta naragsakak no kadwak ni James. Anya? Gat ko, agpasarta man na ninton Sabado, Maricar. Saan ang mabalin, James? Agawid akmanan iji lugar mi. Kaya't ko matamakita ti lugar yo. Mabalin ka diti sumurot kan ka? Ay, kwa, saan ang mabalin? Apay, saan ka diya sinungbatan nakmot den? Anya ko matidagas na no sumurotakan ka. Saan ko ngamin ang naipakaamukin ni Nanang, nga addan ka ayan ayat ko. Inutak pa nga ibaga nga addan ka ayan ayat ko. Kasta ka ni? Wan, iso asaan pa'y amabalin, asumurot ka kanya. Nakaragragsakak. Tanakita ka manan, Maricar. Mabit lang ha, basaag lang no asino dayto eh. Ah? Ni? Asino ka di dayta? Kita akman? Ay saan Apay. Ada ka di lamlamang mo kanyak? Ay, kwa, awan. Saan mat lang nga importante. At tinasayat, idapag lang ang ti cellphone ko. Itikas na, makapagsarita taan na yung bag. Agbati kayo manan Nanang ha, agsubli ak manan iji syudad. Kaano nga'y manan ti panagawid mo, anak ko? Saan ko pa'y ama ibaga Nanang? Basta, awagan kayon tulatan no agawid akmanan. Ay, Kat. Kumusta kayon kan ni Jonathan? Okay kami mat, Nanang. Saan nyo pa'y anagtulagan? Aya, no kaano ti kasaryo? Agurnong kami pa'y, Nanang. Sapay ko mga road, tamakaurnong kayo adagos. Iti kasta, saanen amasapol nga umadayo ka, anak ko? Apay matasan mo asungsungbatan nagiti awag kan chat ko ken ka. Pasensya ka na kuman. Busy ak lang aming kadagiti kakabagyak ije probinsya. Ket, kumusta mat ni Nanang mo?
Naibagam ka din, ti may papan ka data. Ah? Ay, kwa, saan pa'y? Ngam na ibagak nga adagar aram kanyak akursunada. Kasta ka di? Kaano nga rin ti panangyam amom kanyak iti pamilyam? Basta, madanon tulat na. Aguray ka laang, James. Agyaman ta pinatgam tikid daw ko, ngagsarita ta. Anya ka diti pagsaritaan ta? Amok asikat ti kaayan ayat ni James. Amom ni James? Siyak ti asawa na. Adda na kay baga kanyak, nga adda paglulukwan na babae. Iso na kapag desisyon na kakasao ka, sakbay amala daw ti amin. Anya? Adda asawa ni James? Addan may isang anak mi. Iso nga agpakpakaasi akan ka asinaamon ni James. Anya? No saan mo asinaan ti asawak? Nakasagana ak amangidarom kada kayo. Apa yan nagulbud ka kanyak, James? At damit gayam asawam? Sorry, Maricar. Ay-ayatin ka ngamin. Saan naramid ko tinagilimad kan ka? Lino ko nak. Sorry talaga. Manipod ita. Saan kan ngagpakpakita kanyak? Saan? Diyak ka ba na mapukaw ka? Ay-ayatin ka unay. Addan asawam. Iso ang mabalin ka di. Pumanaw kan. Kat saan kanton ngagpakpakita kanyak? Anya ti pagsangsangitam? Gaputalino ko naklang day James. Adamat gayam asawa na. Saan ka man ako di sangit dita? Awan karbangam nga agungat. Tagpada kayo lang mo. Saan ka di alinoko matlaang ni James? Tinagdumaan nyo laang. Tiada ka ni James, asawa. Idinto ta si kakot boyfriend. Iso nga agpada kayo laang aman luloko. Apay anak awag kayo, nanang. Anak, panagkunak, adanas ken amamwam. Anya day nanang? Ammom ka day. Nga adanas sikugan ni Jonathan dito lugar tayo. Anya? Sana nang, sana pud no day ta. Day tati punno, anak ko. Kasano kumana pasamak day ta, nanang? Ti agwarwaras adamag. Napikot ni Jonathan. Kat masikugan jay babae. Iso arumbang nga ikalaysanan. Apay ngawan na ibagbaga na kanyak. Siguro ako di na maiturad nga ibagakan ka. Kayat ko ang makasarita ni Jonathan, nanang. Kayat ko ang malawlawagan ti amin. Sige anak ko. Agawid ka nga rod, takasaritam ni Jonathan. Wan, nanang. Anya tinapasamak, Jonathan. Pudno ka di ngagkalaysakan. Sorry, Maricar. Nga masikugan ni Cynthia. Awanan maaramidak. No diti mangikasarkan ko na. Apay aliniputan nak. Agpada kami anabartak. Katjak na puutan. Nga na pasamak kada kami. Pakawanan na ko, maha Maricar. Basol mo matlaang. Tanusaan ka ko mga imadayo. Saan ko mapasamak ti kastoy? Anya? Siyak pa'y ita ti akin basol? Pasensyakan. Ngam nasakit laang tinakam ko iti mapaspasamak ita. Sikat ay ayatak. Ngam naskan nga ikalaysak ni Cynthia. Gaputa masikugan. Nagsakit gayam. Nagsakit. Gaputa na pukaw kung agpadpada da James kan Jonathan. Gapo siguro, tas saan ka maikari kadakwada? Anya ti kayat mo asawan. Panunutam ngamin. Saan anasaya at inaramid mo? Iso ang nagsublikan ka ti karma. Gayam. Ita, si kalakat nga rod tinawanan. Mabalin a husto ka gayam.
Daytoy siguro ti supapak ti madingay naramid ko. Enton maminsan, agbalin ka ngamin anapod no. Iti kasta, makasapol kamat iti lalaki nga agbalin mo't anapod no kan ka. Sa anak nga imikat iti trabahok, Mr. Lonely. Ken sa anak met animar ay iti kasar ni Jonathan. Aging gayta, single akpailaeng. Kastan ket agyamanak, to'y pagayam yo, Maricar. Agyamanak met pagayam Maricar, iti daytoy apakasaritaan, ket ti makunak, saan mo kuman nga ulitin ti naramid mo. No kayat mo nga adda lalaki amang seryoso ken ka, rumbeng laeng nga agseryoso kamet. Amin asaan anasaya at akababalin, addalatta katukad na. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ni Maricar. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para ti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay panagdingeg.